Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam rangka melaksanakan kegiatan masa libur kerja, saya bersama teman sudah menjadi kebiasaan untuk melakukan penelitian yang menurutku penting dan mungkin tidak penting untuk orang lain. Seperti pada awal kata pendahulu ini, saya menyatakan bahwa diri saya bukanlah jebolan sekolah akademis yang memuat tentang perjalanan jenjang pendidikan sekolah perguruan tinggi, entah perguruan tinggi negeri maupun swasta. Pagersari. Agak kesulitan sebenarnya, jika harus memvisualkan tentang gambaran wilayah yang satu ini. Kalau menurut saya pribadi, wilayah ini memiliki segalanya, yang belum tentu daerah lain memilikinya. Wilayah yang sangat kaya akan aspek-aspek sumber kehidupan. Aspek-aspek tersebut terkandung dalam bumi berupa sumber mata air yang melimpah, tanah yang subur, sehingga menjadikan tanah tersebut semakin mudah dan mampu untuk menghasilkan sumber pangan yang produktif. Kekaguman ini tidak berhenti pada sumber mata air dan pertanian saja, melainkan sumber lain seperti literasi sejarah yang dapat kita gali informasinya di sini. Makanya tidak heran ketika nama Pagersari disematkan untuk satu wilayah ini. Benteng berupa gunung dan perbukitan, yang memutar memagari wilayah tersebut menunjukkan bahwa, wilayah tersebut memiliki nama dan mengandung arti sangat tepat. Pagar, merupakan kalimat yang berasal dari Jawa yang berarti pagar. Penjabaran luas kalimat adalah benteng, penyebutan dalam kaidah bahasa Indonesia. Betengan merupakan penyebutan dalam bahasa Jawa, yang secara menyeluruh memiliki arti yang sama. Sari, merupakan sebuah kalimat yang memiliki arti yang luas. Indah, menakjubkan, damai, makmur dan sentosa. Arti sari memiliki kesamaan dalam rangkuman kalimat, yang sering dilontarkan kepada orang-orang yang mengagumi keelokan alam dan suasananya. Kalimat ini berasal dari bahasa Jawa yang sudah populer di kalangan pengagum dan pecinta keadaan suatu wilayah, yang disebut dengan kalimat Gemah Ripah Loh Jinawi. Nah terus? Kalau remen-remen makam-makam sepuh ngeten iki lho, Mbak. Niki ora dingerteni. Jadi padahal nang ndelok nyanu ki orang pinuwe. Nggih niki Paku Buwono niki, Mbah. Jalannya biyen kan Mas. Nggih. Nisane lho, Mbah. Sami tugel. Nisannya orang lebih. Nggih. Goleki menawa ana tulisane ora ono. Biasanya teng mriki nih, Mbak. Tulisannya biasanya teng mriki. Niku ora ketemu. Napa Mbak saged maos nganu huruf Jawa? Kadang-kadang ya iso didadapi. Kula bantu nggih, Mbak. Biasanya teng mriki niki, Mbak. Nek mboten teng mriki biasane. Wis tak resiki ora. Mboten enten iki, Mbak. Mboten enten wis tak kae sing tak. Oh niki mawon notone nggih keliru. Pripun? Keliru niki kudune teng inggil niki. Nggih ya wingi sing kan ambrol-ambrol iki ya. Nggih. Jane nang kono. Napa namung 3 niki mawon, Mbah? Nggih, nak kae ning ora ana nisane ngene. Nggih. Niki ya dadi do ngira-ngira kono ling anu sapa ngono. Nggih. Nek Mbah asmane sinten? Kula Suwondo. Nganu Mbah Suwondo. Memang nganu sing ngrawat makam mriki, Mbah. Betul, betul. Golek iki kan menawa. Cobi kula bantu madosi nggih, Mbah. Nggih. Niki nisan sepuh niki, Mbah. Nggih niki. Yen tak golek iki menawa ana ya prasasti ora prasasti ning kira-kira iki tulisan-tulisan biasane ngene kan ya, Ndek. Ditulisi dhisik iki. Nggih. Aning tatahan terus jane tulisan. Nggih, beto nganu guratan ngoten niku. Ora ono. Berarti niki sing nata ulang panjenengan, Mbah? Mboten ya engko sing sapa-sapa. Ini ya nganu Mas iki. Kina ngisor kabeh lho iki. Nggih, jane niku teng inggil. Ini ya belum tentu lho iki kabeh ngene, Mas. Nggih. Niki nganu, Mbah. Lho, sak pengertose kula sing ngeten iki to, Mbah. Ngeten iki to, Mbah. Niki malah teng ngandhape, niki teng inggil. Niki kan ketinggal hiasan kados ngeten iki, Mbah. Damel hiasan niki. Nggih ning kedudukane ya iso. Nggih. Nggih. Nggih leres tapi mboten pasangane, Mbah.
Oh, berarti namung 3 niki mawon, Mbah. Napa niki riyen nggih ngeten? Mboten niki anyar-anyar. Gegek niki sesepuh mriki nggih, Mbah. Aduh kok ya ana sing ngarani kae kono ana pinggir dalan luru. Nggih. Ana rong anu kae. Jadi lek ngarani ngono yang memang belum ana kuburan. Nggih. Nah iki ora. Nah niki pun dang. Niki pun dang. Niki ora pertama kali iki mesti. Yang pertama kali memper nak kae sing pertama kali nganu lho, pertama kali di makam lho ora pernah. Nggih. Kae memper wong isih nang njaba sarian. Nggih. Tak goleki ya masih ora ono. Jane wis apa-apa ono. Taune niku jane. Nggih, cabe sing niki wae tak. Niki nggih mboten enten kok, Mbah. Nggih. Iki aku lho goleki. Jenengan jangan nanya iki. Kula Kampung Wetan, Mbah. Jane 3 kali niki nggih, Mbah nggih. Nggih. Kabeh nang ngisor, Mas. Nggih. Sini ngisor kabeh lho. Oh, nggih. Nggih, nggih. Ditata sing sok nak karo sambatan ana resir-resir tak tatani sing apik kaya kuwi ya. Nggih, Mbah. Iki ketae wedok iki ae. Ini iki mangane tok utawa nganu ya. Biasane ketinggal setri napa kakung niku saking nggen niku ini, Mbah. Nisan. Saking nisane cuma nisane niku pun tugel. Lagi nak iki ketae iki. Mung ngene tok iki posisi lho iki nak. Nggih. Niki? Wih, Niki tugel niki nggih. iki nang ngisor. Berarti ngalere mriko nggih, Mbah nggih. Nggih. Iki yang ini iki kira iki. Iki ketoke. Iki ya mung ngene tok, ora kae ora nisan iki ya iki ngene. Nggih, Mungkin tugelan niku nggih. Wedok. Njur. Nah, kuwi kok posisine ini. Nek mriki makam napa namine, Mbah? Makam Sembojo. Mbah lak riyen jamane panjenengan sik mriki sing enten bangunane Masjid Wurung iku pundi, Mbah? Masjid Wurung. Orang ngerti aku. Candi napa bekas candi ngoten niku to, Mbah? Oh. Nah anu Daerah mriki niki. niku nggone kono kuwi ana peninggalan. Kene iki nggon gemuk ngono kuwi. Gumuk pundi to, Mbah? Surute niki, surute kuwi ning ngono seberang kono. Saking berkongko ketok. Napa ngrumbul niku? Mboten nggih. Kali taman? Nggih. Kali taman wis terono. Mpun nate. Oh ya wis. Nggih leres niku. Nggih kono kuwi. Oh. Terus Nek riyen sanjange kok pas sak derenge ndamel tower mriki. Riyen nate ditemokke watu-watu kotak ngeten iki, Mbah. Tower niki, Mbah. Tower listrik niki. Ono kuwi. Ono. Oh, sing mriko. Nggih yoni, ana yoni karo yo anu lumpang niku ngene mburi omah. Omah posok kene dhewe. Omah pundi to, Mbah? Mriko ngger ndelok jenenge. Oh, nggih nek sing mriko nggih. Wis tau rono? Mpun, Oh. mpun. Yoni karo kaya apa ki? Kaya aku paning ora anu. Kalih lingga. Linggang nggih. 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 Oh, alah lah niki tugelane to, Mbah. Hah? Oh, mboten, Ding. Mboten, niki jirate. Nggih. Jirate niki. Jenengan apa profesine kok? Kula remen sejarah, Mbah. Oh, mau ngono tok apa memang ngono apa mung seneng apa amarga ana profesine apa amarga apa? Mboten nggih sinau sejarah, Mbah. Oh, ada. Oh, kono wis ya. Sing ana watune sing di anu kirang. Pundi to, Mbah? Ayo sing kono kuwi wis ta. Kali taman iki. Oh, grumbul. Nggih. Kali taman kono ora. Ngarani grumbul kan. Nggih. Nggih. Watune kae kaya apa? Nggih.
Jadi singkatnya, kata Pagersari adalah suatu wilayah yang indah, makmur dan sentosa, yang dilindungi jajaran gunung yang membentang sebagai pagarnya. Tidak cukup jika hanya mengagumi wilayahnya saja, Pagersari memiliki jejak-jejak leluhur Nusantara, masa kejayaan kerajaan Mataram Hindu. Sebagai bukti jejak arkeologi yang terdapat di berbagai dusun di wilayah desa. Jejak arkeologi tersebut berupa, diduga komponen batuan lepas dari bangunan pemujaan berupa candi. Terdapat lingga yoni sebagai alat untuk prasarana pemujaan Hindu Siwa. Jajaran watu lumpang dan watu lesung. Wujud sebuah arca berbentuk hewan lembu yang disucikan pada masa itu, sebutannya adalah Arca Nandi. Sebuah sumber mata air kuno, yang berada di dusun Silowah, di bawah rimbunnya pohon beringin. Kiranya masih kurang, situs makam kuno yang berada di sebuah bukit kecil, Gumuk Seguo namanya. Jika masih kurang saya tambahi lagi. Berupa komplek makam kasepuhan, keberadaannya di tengah-tengah lahan persawahan di desa Pagersari. Nah, sebenarnya makam kasepuhan inilah, yang akan saya kupas. Sore itu, saya sengaja menyempatkan diri untuk berkunjung dan melihat suasana makam yang berada di tengah-tengah persawahan. Secara kebetulan, di lokasi makam saya bertemu dengan salah satu warga dusun Segeni. Beliau bernama Pak Suwondo. Beliau sedang beraktivitas sore yaitu, nyiram tanaman cabai di lahan garapannya. Bukannya kekurangan air, tapi tanaman cabai tidak boleh terkena air atau terendam air terlalu banyak. Setelah bertemu dengan beliau, percakapan itu pun terjadi dengan memunculkan beberapa pertanyaan dari saya pribadi. Pertanyaan itu berkaitan dengan siapakah tokoh Pini Sepuh yang dimakamkan di sini. Ada kisah apa tentang tokoh tersebut? Ada berapa tokoh yang sebenarnya, yang dimakamkan di komplek makam ini? Ketika beliau masih hidup, ada kisah cerita apa tentang beliau? Dari berbagai pertanyaan yang saya lontarkan kepada Mbah Suwondo, beliau menjawab sesuai dari apa yang saya bayangkan. Jawaban yang sangat simpel, masuk akal, dan lugas jika menurut pendapat saya. Banyak jawaban yang disampaikan kepada saya, beliau bercerita tentang keadaan dan kondisi makam kasepuhan tersebut. Beliau bercerita tentang tokoh yang dimakamkan, bukanlah orang sembarangan. Dalam arti, tokoh yang dimakamkan merupakan orang dari Keraton Surakarta atau Solo. Tokoh yang dimakamkan memiliki jiwa kepemimpinan. Tokoh yang tinggi derajatnya. Tokoh yang faham dalam bidang keilmuan umum tata pemerintahan. Dan ketika saya menanyakan tentang nama tokoh yang dimakamkan, Mbah Suwondo memberikan jawaban bahwa, beliau juga belum tahu, tentang siapa nama tokoh yang dimakamkan, di komplek makam kasepuhan tengah sawah ini. Jawaban itu dilontarkan sembari melihat dan mengusap jirat makam, seolah-olah ada yang sedang dicari oleh beliau. Dengan melakukan hal seperti itu, ternyata beliau mencari nama tokoh yang dimakamkan tersebut. Siapa tahu, ada guratan berupa tulisan yang tercatat pada bangunan jirat dan nisan makam di antara ketiganya. Karena, Mbah Suwondo sendiri menyatakan bahwa, beliau tidak cocok dengan nama-nama yang disematkan dari hasil olah spiritual orang lain. Yang dibutuhkan catatan sejarah dan sebuah tulisan yang terpahat pada bangunan makam. Sama halnya dengan pernyataan Mbah Suwondo, memang benar bangunan makam kasepuhan tersebut memiliki langgam Pakubuwono abad ke-17 pertengahan. Jika dijabarkan, tokoh yang dimakamkan lahir sebelum pra-perjanjian Giyanti dan beliau wafat pasca perjanjian Giyanti. Jadi, pahatan atau langgam bangunan makam mengikuti Pakubuwono, karena beliau yang dimakamkan termasuk abdi dalam dari Keraton Surakarta atau Keraton Solo. Padang nek mriki nggih, Mbah nggih. Padang nggih. Nggih, kadang lagi resiki kerep resiki. Nggih. Rame nak. Lah nek menurut nganu napa pencarian nama saking spiritual asmane sinten Mbah sing makam nika? Sopo kaya lali aku. Orang pati nggatekake aku ngono-ngono. Oh. Penting nek enten catatan sejarah nembe percaya nggih Mbah nggih. Ngono nak pendekatan sejarah piye no barangane padane kae no barang iki. Nggih. Pendekatane wah kae nak ndelok nisan sing anu kuwi kok ya kuwi kaya dene zaman Solo, nak dalam Solo berarti kan dalaman Pakubuwono. Nggih, Pakubuwono. Nggih. Leres bae malahan. Leres bae Pakubuwono nah niku Mbah. Lah nggih. Nak ndelok langgame sae nggih Mbah nggih. Keren nggih. Cuman nek sing mriku mboten pirsa asmane nggih Mbah nggih.
Ya lah wong anu malah ngerti sing do percaya kuwi nak kula nang dhisik ngono ora ono jeneng. Enten kaitane julukan napa gelar seh napa ngoten niku? Ya ngono kuwi. Enten seh-seh ngoten niku. Iya. Oh. Itu aku kan orang ini. Malah mboten pati remen nggih Mbah nggih. Kan mencari pendekatan iki padane lagi kon Islam loro berarti zaman Islam iki mesti ono varian iki mesti Islam wis masuk. Nggih. Varian-varian Islam. Nggih pun kula tak cobi mriko nggih Mbah nggih. Nuwun nggih Mbah. Nggih. Nah, tadi kan kita habis belusukan ke makam yang sebelah situ. Itu namanya komplek makam Sembojo. Di situ terdapat 3 makam atau 3 pusara tokoh yang diduga mungkin beliau adalah sosok tokoh yang pertama kali membuka desa Pagersari ini. Nah, tadi saya ketemu dengan warga, ya lumayan jenenge rodok lali, tapi beliau menjelaskan secara keseluruhan bahwa justru makam yang tidak dituakan tidak yang di sana tadi, melainkan makam yang dituakan yang di sini. Nah, ini makam-makam seperti halnya makam tokoh yang dituakan. Jika kita melihat pahatan nisannya, sebenarnya itu malah lebih tua yang di sana. Nisan yang di sana di makam Sembojo, di makam Sembojo tadi. Tapi tidak tahu karena olah spiritual, malah justru beliaulah yang dituakan dan beliau mendapatkan nama gelar dengan sebutan Syekh. Ini yang satu. Terus ada lagi yang ini. Nah, ini kayaknya ini dulu waktu pertama kali saya kesini itu makamnya ada 2, tapi tidak tahu kok sekarang ada 1. Apa mungkin saya yang salah lihat? Kayaknya ada 2 di sini itu. Coba kita tanya sama bapak ini. Nek bapake sanes tiang mriki nggih? Oh, Selowah. Oh, berarti mboten ngertos makam sing di makam keteng mriki niki nggih, tokoh niki nggih? Mboten ngertos. Oh, nggih. Nggih nuwun, Pak. Dulu saya itu pernah lihat pertama kali awal belusukan sini itu di sini itu, nah satu garis kotaan ini. Sebenarnya dulu jalannya itu tidak selebar ini. Dulu cuma bisa dilewati untuk 1 motor saja. Dulu di sini, nah kotaan ini. Dulu itu ada batuan kotaknya. Diduga batu candi. Sebenarnya diduga batu candi. Di tulisan blogger saya pun menyatakan kalau ini dulu batu candi. Nah, sebenarnya ternyata bukan batu candi. Karena tadi saya tanya ulang lagi sama bapak yang pertama kali ketemu tadi di komplek makam Sembojo. Di sini itu tidak ada batuan candi, malah menunjukkan lingga yoni yang berada di Silowah sana. Dan sekarang kita masuk ke komplek makam warga.
Oh, di sini nisan-nisan tahun 1900-an. Jirat baru. Malah yang lebih tinggi yang di sini sebenarnya. Berarti yang memang sepuh itu makamnya yang di sana. Yang di makam Sembojo sana. Tadi si mbahnya tadi sudah menyimpulkan toh bagaimana beliau meruntut dan bisa memisahkan atau memilahkan antara cerita rakyat dengan sedikit tinggalan yang divisualkan hingga menjadikan keputusan atau sebuah keputusan yang bisa membuat mbahnya tadi itu percaya bahwa makam ini dari Solo. Kalau dari Solo berarti makam yang di Sembojo tadi, komplek makam Sembojo tadi adalah komplek makam Kasepuhan Langgam Pakubuwono. Kalau di sini makamnya Amit Sewu atau Nuwun Sewu tidak ada yang lebih sepuh nisannya ketimbang yang di makam Semboja sana. Di makam Semboja itu nisane tahun 1800-an, sedangkan yang di sini itu sudah di atas 1900-an. Yang di komplek makam sini loh, di atas 1900-an. Cuma memang pahatannya hampir menyerupai batuan candi. Hampir menyerupai batuan candi dengan guratan-guratan yang dilambangkan untuk membedakan antara laki-laki dan perempuan. Udah gitu aja. Nah, ini banyak nih. Terus ini. Nah, banyak sekali sebenarnya. Kiranya cukup sekian. Simak terus perjalanan mengungkap kijing atau mengungkap makam antara yang tua maupun yang muda. Nah, dari sajian acara ini antara yang muda maupun yang tua, ketika kita mendapati sedang berada di dalam komplek makam yang sangat luas, kita tidak harus mendoakan khusus untuk yang tua, tapi diusahakan kita mendoakan untuk kesemuanya yang berada di komplek makam yang kita datangi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugi-mugi yang sumare di sini, yang punya keluarga yang masih ditinggalkan, masih punya dzurriyyah yang masih hidup di alam dunia, semoga diberi lapang kuburnya, diberi terang kuburnya, selalu mendapatkan lindungan dan dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.